Continuando con el video anterior en el cual aprendimos cómo agregar animación a nuestros textos en las diapositivas de PowerPoint, en este video tutorial aprenderemos cómo agregar sonido o insertar efectos de sonido en nuestras presentaciones de PowerPoint. Nube que sube, nube que baja, nube que vuela sin dejar marcas. Como pudimos apreciar, en esta diapositiva no nos limitamos únicamente a darle animación de movimiento al texto, sino que también lo acompañamos de sonido. En este caso se le dio un efecto de sonido al título y al fragmento de poema se le insertó una grabación de voz y vamos a aprender cómo hacer eso. Primero vamos a seleccionar nuestro texto de título al que le vamos a insertar un efecto de sonido. Siempre nos vamos a nuestro panel superior de herramientas y le damos clic en animaciones, seleccionamos la animación que queramos insertarle. Tampoco es necesario hacer esto, pero para que se vea mejor siempre le vamos a dar una animación. Ahora nos vamos a nuestro panel de animación que está a un costado y colocamos el cursor sobre el título. Luego le damos doble clic y nos aparece esta pantallita donde tenemos las opciones de efecto, intervalos y animación de texto. Nos quedamos en la pestaña de efecto y podemos ver que tenemos aquí la opción de sonido. Ahorita, como podemos apreciar, dice sin sonido. Le damos clic en la flechita y nos aparecen todas las opciones de efectos de sonido que nosotros podemos agregarle. Vamos a probar el efecto de redoble de tambores. Lo seleccionamos y le damos a aceptar. Si no nos gusta o no estamos conformes con ese sonido, le damos nuevamente doble clic. Regresamos a la opción de sonido y buscamos otro efecto que nos parezca más. En este caso le voy a dejar el efecto de campana. Nuevamente aceptar. Y ya está. Una vez que ya tenemos nuestro título con animación y efecto de sonido, vamos a proceder a darle animación o acompañamiento de sonido a nuestro fragmento de poema. Para eso seleccionamos este texto y nos vamos nuevamente al panel superior de herramientas y esta vez nos vamos a la opción de insertar. Le damos clic y nos aparece todo lo que nosotros podemos insertar en una diapositiva de PowerPoint. Pero nos dirigimos hacia la esquina superior derecha donde tenemos la categoría de multimedia. Aquí, como podemos ver, podríamos insertar video, audio o grabación de pantalla. En este caso le vamos a dar clic en audio, donde aparece este icono de parlantito y nos aparecen las opciones audio en mi PC o grabar audio. En este caso, como lo que yo quiero es insertar una grabación de voz que acompañe mi fragmento de poema, le voy a dar aquí en grabar audio. Le doy clic y ustedes van a ver que les va a aparecer este cuadrito. Nosotros podemos colocar el cursor sobre él, dar clic y así lo podemos desplazar para que no nos estorbe. En este caso lo voy a dejar aquí. Tenemos este espacio que es para escribir el nombre del sonido. Yo le voy a poner poema nube para identificar que esa es la grabación del poema. Y aquí tenemos estos botoncitos. Como pueden ver, el único que está habilitado al momento es este puntito rojo que sirve para iniciar nuestra grabación. Al momento que yo le dé clic en este puntito rojo, se va a empezar a grabar mi voz.
Así que le voy a dar clic y voy a leer el poema. Nube que sube, nube que baja, nube que vuela sin dejar marcas. Aquí me aparece la duración total del sonido, que son 6 segundos. Yo le di clic en este botoncito donde aparece un cuadrado grande, que es para detener la grabación. Y luego aquí tenemos el botoncito de reproducir, donde nos aparece esta flechita verde. Si yo quiero escuchar cómo quedó mi grabación, le doy clic aquí. Y se reproduce. Nube que sube, nube que baja, nube que vuela sin dejar marcas. Luego de esto, si estamos conformes, pues le damos a aceptar. Si no nos gusta, le damos cancelar. No se preocupen si no les quedó súper bien a la primera, porque siempre pueden darle cancelar y repetirlo. Simplemente volvemos a insertar, nos vamos hacia el menú de multimedia, seleccionamos audio, luego clic en grabar audio, renombramos nuestro audio y cuando estamos listos nuevamente le damos clic aquí para iniciar a grabar. Nube que sube, nube que baja, nube que vuela sin dejar marcas. Como pueden ver, para detener la grabación le di clic en el cuadrado azul de stop y para escuchar cómo quedó le daré clic en esta flechita de reproducir. Nube que sube, nube que baja, nube que vuela sin dejar marcas. Si esta vez estamos conformes, le damos a aceptar y nos aparecerá automáticamente este icono de un parlantito con esas lineecitas que indican sonido. Si yo le doy clic, yo lo puedo arrastrar y desplazar para ubicarlo donde yo prefiera. En este caso lo voy a dejar aquí. Y también si quiero hacerlo más grande, pues solo ubico el cursor en la esquinita del cuadrito, le doy clic y ahí yo muevo hasta dejarlo del tamaño que yo desee. Y siempre que este icono esté seleccionado, me va a aparecer aquí la opción de reproducir, que es esta flechita. E incluso nosotros le podemos, aquí donde está este icono de parlantito, podemos subirle el volumen o bajárselo dependiendo de lo que queramos. Y cada vez que le demos clic aquí en reproducir, pues vamos a escuchar nuestro audio. Nube que sube, nube que baja, nube que vuela sin dejar marcas. Ahí está. Obviamente, como no queremos que esta cajita nos quite la vista de nuestro texto, simplemente damos clic en cualquier otro lugar para que no esté seleccionado este icono, porque como pueden ver solamente nos aparece estas opciones y nosotros le damos clic al icono si lo tenemos seleccionado. Así que ahora ya nuestro texto está acompañado de una grabación. Y si queremos ver cómo nos quedó por completo nuestra diapositiva, nuevamente nos vamos a panel de animación, nos colocamos sobre el título, que es el primer texto animado que tenemos en la diapositiva, y le damos reproducir. Nube que sube, nube que baja, nube que vuela sin dejar marcas. ¿Ok? También recuerden que podemos observar todo esto desde animaciones, dándole clic en el iconito de estrellita para tener una vista previa. Nube que sube, nube que baja, nube que vuela sin dejar marcas. Y así es como podemos insertar ya sea efectos de sonido o grabaciones de voz
dentro de nuestras diapositivas.